Voilà, stade du 1er novembre. I nettwali akkagi. Seg i keččmen les supporters n la JSK. Ad nqerreb kra. Atan beddlen-as la peinture, beddlen aṭas n leḥwayeǧ. Wagi l'éclairage. Voilà. Akka tettwalim, lḥaqiqa qqaren-as amkan-akini la rue des Frères Yeɛqub. Voilà. Mbeɛd, voilà. Akka ur d-yetteffeɣ ara wabɛaḍ sakini. Wagi le mur merra. Le mur. War d akessar. C'est bon à savoir, neɣ xaṭi? Dagi ttemdeggaren les supporters n la JSK. Wagi, c'est un guichet. C'est un guichet. Niqal meqqer ciṭuḥ, atan semẓint. Atan. Voilà. Dima le mur, le stade 1er novembre. Un guichet. Dagi i tella la clinique Ṭawes. Aya, ad nehder ciṭuḥ fell-as. Voilà, dagi tella la clinique Ṭawes. Aya, melmi i tefteḥ? Waḥed iɛedda useggas-agi tura. Ad s-id-neṭṭef akka tteswira n bibɛid, xas n bibɛid. Kan akkin, 24 sur 24. Akka tettwalim la clinique Ṭawes. Voilà, la famille Abdelli, Si Crif d warraw-is i tt-ixedmen, i tt-ibnan. Voilà, tella numéro-wat. Cki teḥwaǧem, voilà. Tettbinem dakini. Tettwalim en face le stade 1er novembre. Voilà, donc d lḥiḍ unnar umenzu n novembre. Mbeɛd tella une salle de sport dakini. Voilà. La salle omnisport Ɛezzuni Ɛebderreḥman. Sakini. Voilà ce qui yebda le quartier Bekkar. Umbeɛd d aṣubbu. Umbeɛd d aṣubbu. Ad nṣubb syakini. Dima lḥiḍ-agi yezzi i unnar umenzu n novembre. Ma ur tessinem ara. Akin, c'est une descente, vraiment, hein. Heureusement, xedmen-as uzzal akka dakini, bac ad yeṭṭef yiwen, mi ara iṣubb taseksart akini, yesseksar mliḥ. Voilà, la balade du matin. Voilà, yetteffeɣ tura l'entrée n unnar umenzu n novembre dihina. Dakini, diɣenni les vestiaires i yellan dakini. Voilà, dakini diɣenni i keččmen les supporters. Voilà, donc, ndewwer-d presque unnar umenzu n novembre. Ar d akessar, voilà, neffeɣ-d ar ubrid ameqqran yettawin ar Iɛeẓẓugen. Neffeɣ-d à la place Lemɛinṣra, neɣ Lɛinṣer n zzit i ttxedmen dakini. Voilà. Itbiren d imezwura i d-ittekkren i temdint n Tizi Uzzu. Tettwalim. Atta lɛinṣer. Voilà. Awen-nniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. La petite balade akini du matin. Akken nwulef nxeddem-itt. Malheureusement, deg yiḍelli d leḥzen. D leḥzen surtout imi yewweḍ leɛfu Rebbi Crif Ḥamani. Yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is akk d Rebbi, wid i t-iḥemmlen merra. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Wakini d le stade ar d asawen. Voilà. Ar tufat.